Oke guys, selamat datang di channel kami, semoga bermanfaat. Kali ini saya lagi bermain di teman saya yang kebetulan beternak merpati hias. Langsung aja kepada yang bersangkutan, Mas Ferry Ardiansyah. Assalamualaikum Mas Ferry. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Mas mau datang di kandang kami di Kediri, di Werkudara Pigeon. Mungkin kali ini kita akan membahas bagaimana cara memberikan makanan kepada merpati-merpati ini dan untuk memelihara anak-anaknya agar nantinya bisa sehat dan menjadi sesuatu yang bisa dimanfaatkan untuk perekonomian yang terjadi sekarang. Saya mau memperkenalkan jenis-jenis merpati hias yang ada di kandang sini. Contohnya ini namanya reverse wing potter. Merpati ini memiliki spek yang sangat bagus ya, karena dengan postur yang tinggi, warna yang cukup menarik, kaki berbulu, terus ada gondoknya juga. Di berbagai tempat merpati ini menjadi salah satu seperti idola ya bagi teman-teman yang memelihara merpati. Ini untuk saat ini 2019 ini harganya kira-kira berapa Mas ini Mas? Untuk saat ini, untuk warna yang seperti ini bisa saja disebut warna blue dan itu sekitar ya hampir 1 juta lah Mas untuk harga sepasang induk merpati. Dan untuk perkembangbiakannya juga cukup mudah. Nah, di sini juga ada yang paling atas ini jenis apa Mas? Jenis Bocara trompeter dengan ciri khas kalau bekur itu ada kayak trompetnya gitu, panjang. Nah, ini masih muda. Ini asli mana ini? Remaja, merpati dari Eropa Mas. Ini sudah induk. Oh ini indukannya. Nah, ini indukannya. Jenisnya apa tadi ya Mas? Sama, Bocara trompeter. Di Google ada ya, ini ya namanya. Sebelah sini, ini kalau orang Indonesia bilang merpati Moven. Nama asingnya itu Old German Owl dengan ciri khas warna yang ada di sayapnya. Ada jambulnya, cukup lucu ya, cukup unik merpatinya. Dari Jerman sebenarnya asalnya dulunya. Nah, ini merpati frillback atau keriting. Ini modelnya anu Mas ya, kayak ayam anu ya, ayam walik itu ya. Yeah. Ciri khasnya ini Mas, bulunya itu di bagian sayap sama kaki itu keriting. Jadi uniknya itu di situ. Dengan warna-warna yang berbagai macam. Mungkin teman-teman tuh tertariknya yang unik-unik seperti ini. Ya lumayan harganya lumayan bagus lah. Sepasang ini mungkin sekarang sekitar 500-600 untuk induk. Tergantung warnanya juga, semakin bagus warna marking semakin mahal. Bahkan ada yang 1 juta lebih. Nah, ini yang bagus Mas, sekarang lagi banyak yang dicari, tapi jarang sekali yang punya merpati Lahore Silver. Ini sudah anu Pak, sudah muncul anakannya juga. Ini masih siapan, jadi persiapan mau induk. Larnya kalau nggak salah kurang 1. Ini hasil ternakan sendiri juga. Ini anaknya dari bawah ini Mas. Oh, berarti hasil ternakan juga ini. Ya, mungkin ada yang saya sisakan sepasang untuk regenerasi juga, karena kalau kadang anaknya dijual itu kan. Ini ngirim sampai kemana ini Pak yang seperti ini? Terakhir itu kemarin saya ke Pangkal Pinang, ke Belitung, itu permintaan cukup bagus di sana. Berarti juga melayani pengiriman dari luar kota, luar Jawa juga Pak ya? Ini warnanya yang menarik, abu-abu. Jenisnya banyak sebenarnya, ada warna hitam, merah, warna kuning. Ini merpati daerah mana nih? Ini Lahore Eropa, banyak dikembangkan di Eropa. Ada juga yang dari Amerika, jenisnya yang agak pendek, bulunya kaki. Ini yang dari Eropa. Merpati Lahore namanya Mas. Merpati yang asalnya dari Pakistan yang dikembangkan di Eropa kalau nggak salah.
Di sini Nah, ini. ada English Finetail. Ini jenis apa? English Finetail. Nah, English Finetail. Kebetulan ini anaknya netas ini kalau nggak salah. Nah, English Finetail ini kipas, tapi Oh, ini dirami sendiri ya Mas? nah, Usia bertelur berapa hari ini? untuk perkawinan dia biasanya setelah kawin itu sampai bertelur 1 minggu. 1 minggu sudah keluar telur, nanti pengeraman sekitar 17 sampai 18 hari anaknya menetas. Oh, ini kok banyak anakan-anakan ini berarti dipisah dari indukannya ya Mas? Ini sudah saya pisah dari indukannya. Makanya Usia berapa yang pisah dari indukannya? 2 minggu seperti bisa ya, seperti ini ya. Terus ini disepet sendiri. Ini kan ini Mas, ini kan kecil, masih kecil. Ini sekitar 15 hari saya ambil karena kalau nanti ikut induknya itu kadang kurang kenyang makanya. Dan bahkan ini kan jenis yang paruh pendek. Ini jenis apa ini? Mauve, Modern Oriental Split. Ini kalau ikut induknya nanti makannya nggak begitu kenyang karena paruhnya apa? Pendek. Makin banyak sekali sih ya. Nah ini jenis Jerman Beautyhomer. Umur 2 minggu sudah saya sepet karena biar nanti agar induknya segera bertelur lagi. Alat sepetnya seperti ini Mas. Nah, Gimana Mas? botol dikasih pur ayam. Oh, ini caranya menyepet. Nah, pur ayam nanti dicampur air. Pur ayam 511 itu Mas ya? Ya. Dicampur air nanti anakannya tunggu sebentar sambil dikocok-kocok. Untuk takarannya itu kan botol 400 mili ya, itu purnya berapa itu untuk takarannya? Nah, seperti ini. Pokoknya agak encer gitu ya kayaknya ya. Ya, nggak terlalu kental, nggak terlalu encer. Sehari 2 kali, pagi sama sore. Oh iya. Selain itu juga ada vitamin seperti minyak ikan juga untuk bagus bulunya. Fungsi dari minyak ikan sendiri. Yang ini yang sudah agak besar usianya, sudah mau makan sendiri. Nah, belajar makan sendiri. Ini jenis apa ini Mas? Ini jenis Soking sama Hana Potter. Oh, itu Hana Potter. Ya. Ini usia 1,5 bulan Mas. Kalau yang itu 2 bulan. Sudah makan sendiri. Sebenarnya usia segini sudah siap jual Mas. Sudah siap jual untuk regenerasi nanti cepat perputarannya. Nah, ini sudah umur 1 bulanan ini. Ini jenis apa ini? Anakannya Merpati King. Oke. King sama Merpati Rever. Bisa makan sendiri, makanya tak kasih jagung. Nanti boleh minta anunya ya, apa nomor telepon sama Ya, bisa. alamatnya nanti barangkali ada yang pengen order. Nah, ini jenis Sokingnya seperti ini Mas. Nah, merpatinya itu bulat. Nah, ini jenis Soking. Peminatnya juga banyak. Ini harga sampai berapa Mas ini Mas? Macam-macam, tergantung bentuknya, markingnya juga. Kalau semakin besar, semakin bulat itu semakin mahal. Ya sekitar sekarang mungkin sekitar 2 juta. Semakin baik, semakin bentuknya bagus itu sekitar sampai 4 juta. Bahkan yang impor saja masih 10 ke atas. Ini lagi naik ya pasarnya ya. Lumayan bagus. Untuk anak-anak aja masih sekitar ya 800 bisa terjual Mas ini, lumayan. Ini kipas American Finetail. Peminatnya juga banyak ini. Orderan saya sering. Permintaan dari luar kota itu American Finetail paling banyak sendiri. Karena jenisnya unik. Anu ya, ini untuk diternak cukup mudah atau gimana ya? Udah. Dia pun pintar untuk mengasuh anak ini. Oh, enggak perlu disopet juga bisa. Enggak, maksudnya dari netas sampai usia 2 minggu itu dia pintar untuk mengasuh anaknya. Kan kadang ada merpati yang sulit untuk mengasuh anak, Mas. Ini menunya cuman anu ya. Menunya ini jagung, pur sama beras merah. Ini sama Mas ini kok.
ini apa layarnya kok gelembung nih? Sama seperti tadi reverse wing spotter tapi beda warna. Nah ini warna merah sama yang betina itu hitam. Rever ya? Reverse wing spotter. Nah, ini kakinya ya ada bulunya ya. ini kalau diikutkan kontes bagus ini Mas. Wah ini jenis gondok itu Mas ya? Iya. Oh istilahnya gondok ini ya? Gondok rever. Nah Isinya apa Mas itu? udara itu isinya. Oh Ini iya. markingnya itu yang membuat Agak orang tertarik itu kan warnanya itu kan bisa membentuk V di belakangnya itu. Nah, seperti ini. Ini kan set ada topinya. Ini markingnya lumayan bagus ini. Karena tidak ada apa? Totol-totolnya bersih. mahal juga Mas ini Mas ya? Itu dulu belinya masih tahun berapa ya? Masih sekitar 1 juta lebih dulu lah. Sekarang mungkin ya sekitar 600-800. Ini nggak tak jual ya. French Monden, Prancis. Oh Friends. French Monden. Dulunya itu mungkin di sana jadi ini. Ini sudah keluar juga anak-anaknya? Oh sering. Oh sering. Itu di dalam ada 2, terus ada yang nyepet 1. Sudah terjual 3 pasang anaknya. Berapa Mas ini anak-anaknya Mas? Satu Mas? Anak-anaknya barusan makan itu antara 1 juta sampai 1,5 juta. Sebenarnya ini kan bisnis menjanjikan Mas ya kayaknya Mas ya? Kalau sekarang sih lumayan ya, soalnya merpati sendiri beda dengan unggas lainnya. Karena merpati itu kan telurnya cuma 2 Mas. Tapi kan cepat juga ya untuk Ya. apa untuk pengembang biakannya kan dia 14 hari ya? 18 hari 18 lepas, hari ya? 2 minggu ambil, disape, 1 minggu insya Allah dia nur lagi. Di sini ada berbagai macam soking, king. Untuk perawatannya Mas, perawatannya maksudnya untuk ukuran kandang itu idealnya berapa ya? Untuk satu Untuk 1 pasang induk yang mungkin sekitar berapa ya ini? untuk idealnya itu. 1 meter kali 70 kalau nggak salah, atau mungkin 80 kali 70 cm juga. Ini jenis apa Mas di bawah ini Mas? Ini monden, itu anaknya, Monden. monden sama soking. Oh anak yang peras modern Ya. tadi. Anaknya monden sama soking. Nah di sini juga ada berbagai macam merpati ini Mas, merpati racing pos. Pos ini fungsikan sebagai babon. Oh Jadi- jadi telurnya Telurnya hias, misalnya telurnya French Monden tadi ya, berbarengan berbarengan telur sama yang pos ini seperti ini ya, hidungnya besar ini ya, itu saya tukar. Jadi telurnya pos saya ambil, telurnya Monden tak masukkan. Itu lebih cepat apa ya, menghasilkan produksi yang tapi nanti tetap diambil juga anaknya disepet juga ya. ya kalau udah 2 minggu tak sepet. Ini juga press modern juga. King. King. King biasa. Soking ya. King biasa, king lokal. Itu ada anakannya Mas. Ya. Ini apa Mas? Ini soking ini ngeram sendiri nih, kebetulan ngeram sendiri. Anaknya Soking soking ini. Iya. Nah, ini usia belum 1 minggu ini, masih 6 hari kalau nggak salah. Nah, Anaknya ini sudah sendiri. besar ya. Nah, nanti kalau udah 2 minggu tak ambil, tak sepet. Ini kelemahannya kalau diasuh induknya kadang ini Mas, paruhnya itu kan kadang nggak kenyang itu. Kasihan dia. Nah, ini sudah waktunya makan pagi nih. Ini bisnis sudah lama Mas ya. Sejak 2013 saya mulai belajar 2013 masih mahal-mahal dulu. Ini berangkat dari dari hobi ya Mas. Ya karena suka. Sejak kecil kan saya suka merpati tapi belum pernah yang hias. 2012 itu saya juga lihat video di YouTube seorang teman dari Jogja, Namanya siapa Mas? Pak Wiro dulu upload di YouTube, saya lihat, saya kok tertarik, wah ini menjanjikan, saya akhirnya ya belajar lah. Selama 1 tahun tuh saya belajar cara melihara, terus karakternya, mengenal penyakit-penyakitnya. Soalnya kalau nggak
belajar juga nggak tahu. Mas ini jenis apa Mas ya? Kakinya kok panjang. Meltis merpati Itali, seperti ayam. Nah, ini bisa terbang juga ya? Nggak bisa, itu nggak jalan-jalan ya. Masih muda Mas itu. Ini juga anu ya, dari anakannya sendiri juga ya? Iya, saya beli Mas. Oh, Nah, kebetulan dari sini kan baru punya. Tak beli terus tak kembangkan, nanti kalau udah induk ya tak buat ternak. Pasang masih lumayan 1 jutaan ya. 1 juta lebih. Original lah soalnya. Kan ada yang nggak ori kan. Nah, cuma nggak bisa terbang dia ya? Dia dari Maltese Mas ya? Meltis. Unik. Mas ini saya mau tanya Mas ya, untuk pengiriman merpati keluar kota itu pakai jalur apa Mas? Saya kebanyakan pakai jalur kereta api. Setiap pengiriman itu biasanya ada teman-teman dari Jawa Barat, dari luar pulau juga, itu pesan, mungkin dia tanya-tanya harganya berapa, terus jenisnya apa, via media sosial. Saya di Facebook saya upload, terus banyak yang tanya via WhatsApp. Ya kalau minat langsung kita transaksi. Untuk anunya, packingnya itu apa? Packingnya merpati ini. Misalnya satu pasang ini ya, dia beli, saya kasih dus besar itu, jadi saya masukkan dus, kirim ke Jakarta, katakanlah ke Jakarta, nanti sore itu saya kirim lewat via jasa kereta api, itu besok sudah sampai ke Jakarta. Iya. Dan selama ini alhamdulillah aman Mas, kalau merpati. Kalau lewat JNE belum bisa Mas ya untuk pengiriman Kalau jasa hewan. lainnya kereta api nggak bisa, kayaknya hewan nggak bisa bilang. Pernah saya tanya nggak bisa. Ini masih jenis apa Mas ini kok? Apa namanya? Sentinet. Sentinel Juga ya? ada anaknya 2. Coba tak ambilkan. Ini sudah waktunya sepet ini. Ya, anaknya 2. Kalau ikut induknya ya seperti ini Mas. Kadang besar satu, yang satu kecil. Karena apa ya? Jenis paruhnya itu kan pendek, jadi untuk mengasuh kurang begitu pintar. Ini itu sama. Jenis paruh pendek. Ini sebelahnya apa nih Mas? Mauve. Modern Oriental Green. Anaknya sudah tak sepet 2 tadi. Yang kecil tadi. Ini telur. Nah, kira-kira kendalanya apa ya Mas dalam ternak ini? Maksudnya kendalanya dulu waktu awal-awal itu kendalanya apa? Ini kan juga mau musim penghujan ya kebetulan ya. Mungkin penyakitnya atau apa? Kebanyakan itu kita kendala di saat merpati sakit, itu kita harus tahu cara pengobatannya, terutama itu sebenarnya kebersihan Mas, kebersihan kandang. Seperti ini ya, tiap hari tak bersihkan. Kotoran ini setiap hari tak bersihkan, pagi tak bersihkan, besok tak bersihkan, karena kadang di kotoran ini lah timbul berbagai macam penyakit. Tak bersihkan, lemek-lemeknya ini tak bersihkan setiap hari. Kandang, makanan, minuman ini setiap hari tak ganti. Seperti ini ya. Ini nanti tak ganti Mas. Air minumnya kotor. Nanti waktu kasih makan tak bersihkan, tak ganti. Ini jenis Jerman Mas. Bagus ini. Apa namanya? Hidungnya besar. Apa namanya? Namanya apa Mas? Jerman Beauty Homer. Oh, Itu yang betina bagus itu. Ini kayak merpati pos ya, bukan ya? Bukan. Dia ini didatangkan dari Eropa, impornya. Ini mau telur ya kayaknya. Iya. Kalau tanda-tanda merpati mau bertelur seperti itu Mas. Jadi dia nggak keluar dari sarang sampai telurnya keluar. Satu dulu, jarak 1 hari, 2 hari keluar lagi. 2. Tapi ini belum ya? Belum. Itu masih mau, istilahnya orang sini itu apa ya? Persiapan. Jadi kendalanya cuman masalah penyakit ya, tapi mungkin bisa diatasi dengan kebersihan ya, kebersihan kandang. Pertama kebersihan kandang, terus biasanya sudah terinfeksi penyakit ya, katakanlah yang banyak itu berak hijau, berak putih sama flu.
dan ini Gohamnya itu ada obatnya yang ya, alhamdulillah saya sudah menemukan obatnya ya 90% bisa sembuh ya. Mungkin ada yang nggak ketolong, yang namanya juga hewan ya mas ya, hewan itu kan bisa hidup bisa mati. Mungkin nanti bisa saya cantumkan Facebook, nomor telepon atau mungkin mas ya. Ya nanti saya cantumkan juga mas. Saya berterima kasih loh mas. Ya. Ya semoga ini bermanfaat mas. Oke mas. Oke, terima Ya. kasih. Ya, assalamualaikum mas. Waalaikumsalam.